Lois, 's toil leam an dealbh agad. Tapadh leibh, tha sin thusa. Chan eil thu èibhinn. Hi. 'S e Agent Polly a th' ann. Carson? Polly! Julie! A-raoir thachair gadachd aig Banca na h-Alba air Sràid Phrionnsa. B' e seo an dàrna gadachd ann am mìos. Seo a' bhean-uasal Neamhneid. Tha sinne a' smaoineachadh gur e ise a tha a' dèanamh an gadachd seo. Seo am prìomh fhearas aice. Feumaidh sinn an t-airgead a fhaighinn agus a ghlacadh mus tachair seo a-rithist. Gabhaidh mi mo leisgeul, a bhean-uasal, tha sinn air rudeigin a thogail air an CCTV. Tha daoine a' cèilidh oirnn. Tha e amadach aig MI5, na gabh dragh. Cha tàinig uaimh mòr a-riamh bho tonn a dhruim donn. Feumaidh sinn sgapadh. Thalla mise agus Polly suas an staidhre agus Alice agus Lois gun a' canteen. Okay. Chì. Thalla thusa gun an taigh-bheag agus mise gun a' chanteen. Okay. Càit a bheil thu? A-nis, gu am boss. Well, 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 mu dheireadh thall, tha sinn air a bhith a' feitheamh oirre. An fhaigh thu air falbh leis an seo? Bidh thu ann an trioblaid. Ò, na nigheanan, cò tha dol a chur stad orm? Oi, siuthad! Sin far an deach mo lòn. Alice, faigh am baga! Feumaidh tu an sìth! Hello, Polly! Bha sin cho eagalach. Ach tha an airgead againn! Chan fhaigh iad an airgead.